Meunyoe gohlom ka, dumpeue nyoe. Ha? Apalagi saat-saat pacaran, beuh. Meunyoe saat pacaran, nyan dumpeue cerita. Meunyoe peue keu nyang gadis ataupun nyang lajang, saat-saat pacaran, nyan cukup indah. Nyan mulai dari seupôt telepon sampai malam, mulai malam sampai teungoh malam, teungoh malam sampai beungoh. Ha, na. Nyan cerita dumpeue inan bak telepon. Trok bak mie ateueh aneuk cerita. Ha? Jadi dek kan, mie lôn di rumoh kan, kai toh aneuk. Biasa lapan boh aneuk. Nyoe peuet kali nyoe. Hana bak laén. Trok bak mie ateueh aneuk cerita bak telepon. Nyoe gohlom. Meunan tu ya ina. Nyan cerita keu keluarga. Abang lôn kok sayang keu lôn. Ha, adék lôn kan asai lôn teubiet nyan ka khawatir laju. Ha, bang, kamoe i rumoh hana teupeu-teupeu pih. Nyan bang, kok brat kamoe saling menyayangi mandum. Padahai kenyataan jih, adoe ngon a meukab, a ngon adoe meukab. Tapi bak cerita bak cowok bunoe habéh nyoe. Cerita cukup göt. Ha, bang, laén lom ngon janda. Nyan nyang janda laén lom. Meunyoe janda bak telepon, peugah ngon agam. Nyan lakoe kawan nyang kira jubang hana paih sagai. Nyan lheueh mabök, beu-o mita péng, watée uroe éh rumoh, lôn mita péng, meusaboh nyan. Asai na péng bak lôn ka geucok, geupeuhabéh bak geuh nyan. Nyang keu nyan neugara aju. Ya, bak peugah bak po agam. Di po agam disambong aju. Ilôn dek kan. Awai peurumoh ku, nyang keu lagée nyan ku. Jinoe kumita keu nyang keu lagée kah ureuëng. Nah, awai lôn peurumoh ku awai. Cit mumak lôn hamé eu, asai trok mak lôn rumoh nyan muka cincu aju. Nyan ban. Hana teudoh kah, maka jih lôn kan hom ju, ha. Hana galak ku lé awak inong awai nyan kira aju. Ha, keu mak lôn hamé eu, awak cerita. Kheun lom, nyang keudeh, geutanyoe seunaseb dua teuh. Seunaseb dua. Nyang inong bunoe peugah lakoe hana gét paih, nyang agam peugah peurumoh. Hana gét paih. Nyang kheun lom seunaseb dua teuh. Seunaseb dua. Padahai mandua aneuk burông tujoh. Di inong peuet boh ka lakoe nyang ka han geutueng, di agam na meulhée boh inong nyang ka lheueh cre. Nyang ka lheueh geucre boh keu nyan. Peugah lom seunaseb. Hana patéh, neucim kawén dua. Meunyoe leubeh bak 6 buleuen, meunyoe meurumpok na singoh kah, bak ujong boh neukucom. Han itu, na pun buet. Nyan ban kah, nyang inong modern hana tueng lakoe, nyang agam ka lheueh lhée boh peurumoh ka lheueh cre, na jak rencana nak kawén dua na lom, ha? Ka hana leubeh 3 buleuen, 3 buleuen pisah lom. Hana mita lakoe laén, nyang inong ka mita rayuan laén. Meunan nyang gadis. Nyang gadis oke lah, itu mungkin meutingkat sithon saboh aneuk, insya Allah itu kah. Ha, lé nyan ka beda cerita. Tetapi nyang janda bunoe hana peue harab. Neuhan patéh neuci coba nyoe.